Ya lo telur ya, kali ini saat ini saya pagi-pagi menjelang siang hari, tapi ini sudah menjelang siang hari, ini sekitar setengah 11 kurang. Ya, saat ini saya sudah berada di area perlintasan kereta api lagi, ya lebih tepatnya berada di perlintasan kereta api Jalan Jawa ya kalau nggak salah. Ya, ini berada di daerah desa Wadungasih di Kecamatan Buduran, Kabupaten Sidoarjo, JPL 50. Oke, kita langsung switch kamera dari kamera depan menuju kamera belakang. Ya, sini rekan-rekan bisa melihat ada palang pintu 2 set, palang pintu Alkmaar. Ini HG ya, hand generator. Ya, jadi ini ciri khasnya palang pintu HG sendiri. Nah, seperti ini modelnya. HG sekali. Terus habis itu di sini rekan-rekan bisa melihat di dalam pos tuh pakai tuas engkolnya HG dan generator. Ya, ini saran saya di repaint lagi sih ini. Ya, harusnya dicat ulang biar lebih gelap. Khususnya ini loh, lampu serang datar atau Andreas crossingnya ini ya, minta dicat ini. Tapi ini enggak ada lampu flash, lampu XC-nya sih, jadi ya nggak terlalu menyolok. Memang ciri khas palang pintu Alkmaar HG hand generator khususnya di Jawa Timur non Daop 7 Madiun ya, itu rata-rata tanpa lampu flasher rata-rata ya. Ada yang pakai cuman jarang banget ya. Ini jelas kalau seperti gini modelnya kebanyakan adalah palang pintu Alkmaar hand generator ya. Kita langsung nyebrang. Posisi seberang dari palang pintu sisi timur menuju palang pintu sisi barat. Ya, sana ke arah stasiun Gedangan. Oh, sana ke arah stasiun Sidoarjo. Ya, sini. Posisi palang pintunya sejajar ya. Oh iya, sejajar. Kayaknya ya nggak tahu ya. Kenapa kok nggak dipasang sana? Apa kena pohon? Entahlah, saya kurang tahu. Yang jelas di sini posisinya sejajar. Anda kan bisa melihat lagi untuk palang pintu sisi sini. Cuman kayunya di sini lebih bagus ya, dalam artian catnya. Ada reflektornya juga. Anda kan bisa melihat ini. Tuh, kayunya lebih bagus, lebih mulus ini sih. Lebih cerah warnanya daripada palang pintu sisi timur. Oke. Bulan Alkmaar ya. Oke, mungkin gitu aja dulu sih untuk pembahasan kondisi palang pintu di perlintasan ini. Saya akan hunting kereta api yang melintas di perlintasan ini seperti biasa lah. Kita langsung hunting kereta api yang melintas. Rencananya mau hunting kereta api Arjuno Ekspres K65F dari stasiun Surabaya Gubeng tujuan stasiun Malang. Lalu ada BBM ya, KA berapa ya, 2630 ya kalau nggak salah, yang jadwal pagi itu dari stasiun Malang Kota Lama tujuan stasiun Benteng, Betmakola tanker. Dan yang terakhir adalah KLB kirim rangkaian gerbong Ballast dari Sidotopo menuju Bangil. Ini kalau nggak salah entah perawatan di Sidotopo atau habis perawatan dari Balai Asa Tegal, saya kurang tahu sih. Tapi yang jelas posisinya dari Sidotopo akan dikirim menuju Bangil ya. Jadi rencananya 3 kereta sih, tapi nggak tahu nanti plot twistnya seperti apa. Kita tunggu aja. Seperti apa, ikuti saja coy.
ada kereta api lewat di perlintasan kereta api JPL 50 Jalan Jawa ini. Diakhiri sama KLB coy. Iya. Kereta luar biasa. KLB kirim rangkaian gerbong batu Ballast atau Kricak milik Top 8 Surabaya dari Sidotopo menuju Bangil. Oke, mungkin gitu aja dulu videonya. Thanks for watching and see you next video. Oke. Know what? Ayo geser lagi ya. Untung KLB ya. Jadi di perlintasan ini satu kereta penumpang, dua kereta barang, satunya ketel BBM, satunya gerbong barang, lebih tepatnya Ballast atau Kricak.